Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma miba. Ŋkɛɛ nyɛ awo la wɔbo shi, wɔbo, wɔbo shi. Distance, shi bo mɛi komɛi, oblayoo ni laaje Naa Dei, eyɛ biɛ, etsɛ atsɛɔ lɛ Abu, enyɛ atsɛɔ lɛ Natasha. Fɛɛ amɛyɛ biɛ. Kɛkɛ eyɛ biɛ ni etao etsɛ, kɛ enyɛ, kɛ laaje. Wɔkɔ ole lɛ, ekɛya school yɛ center. Wɔkɔ ole lɛ, koni awo lɛ, ewo atade lɛ, ebi, kɛ jeans, kɛ shoe, kɛ socks, shoe ebi kɛ yɛ, kɛ nɔ socks. Okɛ oyɛ bi nakai, koni oha ni eba. Yoo bibioo, yoo bibioo, koni go. Enɛ La kpɛkpɛ do. Nuumo yɛ mɔ ko ni ji kpawo. Etsɛ yɛ kpɛ otsu. Amen. Ode ya mi ma he maŋtsɛ ma mi ba. Ŋkɛɛ nyɛ awo la awo bo she, wɔbo he, wɔbo she.